Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Salam jumpa ka kita mulihken i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda. Jadi, arapken kami pe kam i bas rumah tetap mejuah-juah ras sehat-sehat kerina. Jadi, erkiteken untuk meningkatken imun tubuh nina, kita harus ermeriah ukur. E maka ermeriah ukur kita. Mari sope lenga sibenaken kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda, siangkat lebe sada lagu si banci erbanca meriah ukurta, sikataken makana seh ngasa paksa enda kerina erkiteken pasu-pasu ras penemani Tuhan. Siangkat lagu pujinta sikataken, "Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan." Mari siendeken alu meriah ukur, janah tepuk tangan kita kerina i bas rumahta sekalak-sekalak. Sirendeken segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Cirem kita kerina ngendekenca. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sekali nari, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Sikataken kerina, soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Lebih semangat, soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya, kam saja i rumah kerina. Janah senyum kita. Kerinana kita soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Ya, jadi mari sibenaken kebaktin perpulungen jabu-jabunta, sope si e sisendesken lebe man Tuhan, arah pertotonta ras-ras sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo ka ipejumpakenndu kami i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu kami enda. Meriah kal ukur kami, Bapa, sekali gia pe kami la banci ersada ras senina kekelengen kami sada sektor guna erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu. Tapi tek kami, i bas jabu kami pe, persadan kami ras isi jabu kami pe, tetap nge Dibata i tengah-tengah kami. E maka mari dage Tuhan, pasu-pasundu kami i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu enda. Rikut perpulungenndu si i rumah pe kerina si ngelakoken kebaktin enda, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken keriahen ukur dingen kemalemen ate. Ngerana dage Kam, o Bapa, man kami kerina, sebab kami enggo sikap guna mbegiken kataNdu erkelang-kelangken bahan PJJ kami berngi enda. I bas Yesus kami ertoto, ras ikataken kami bujur i bas lias ras keleng ateNdu. Amin. Minggu enda si jadi oratenta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh ayat si peenemken. 1 Petrus 5 ayat 5 seh ayat si peenemken, bagenda nina katana, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, Tapi ka man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena. E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam. Terjeng jenda pengogenta. Kekelengen kami kerina, man kam kerina orang tua kami, kebaktin perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 10 sampai 16 Mei enda, tema si jadi renungenta e mekapken, meteruk ukur biak geluhta. Biak kalak si erkiniteken i bas poin si kecilna. Jadi, bahan renungenta enda ndai, 1 Petrus enda ndai, i bas ayat 1 seh i bas ayat si peempatken, Petrus mbereken pengajaren man pertua-pertua perpulungen si lit i tengah-tengah perpulungen. I je iberekenna pedah uga kin seharusna pertua, serayan, pendeta sekali pe, vikaris kerina, guna mpermakani perpulungenna biri-biri Dibata. Jadi, enggo iberekenna pedah, enggo iberekenna pe kata pengajaren, kepkep alu meriah ukur, alu ngena ate Dibata, ola alu ukur mberat, ola erkiteken mata duiten maka idalankenndu, tapi lakoken e kerina erkiteken ukur si ersuruh guna ngelayani, nina. Enca dung iberekenna pedah man serayan enda, i bas poin si pelimaken enda langsung kal ikatakenna, "Bage pe man kam si nguda denga." Langsung ipersingetina man si nguda denga. Nina pedahna bagenda, man kalak si nguda, iajarken Petrus nina bagenda, "Patuhlah kam nandangi kalak si metua." Patuh. Patuh nina i jenda labo berarti lanai banci itogan, tapi patuh enda lebih kepada nuduhken kehamaten. Adi siinget Timotius, ia seh kal ngudana denga. Umurna belasen tahun denga, tupung ia jadi partner pelayanen Paulus. Paulus mbereken pedah man Timotius, labo hanya sekedar mengizinken Timotius untuk menegur ntah pe menasehati orang tua, tapi pe memang isuruhna. Suruhna Timotius si nguda denga guna menasehati ras menegur orang tua, tapi ikatakenna, "Tapi bagi kam mbereken pedah man bapa." Maksudna i jenda uga nuduhken kehamaten. Adi orang tua me otomatis ngenda sihamati. Bage ka me mungkin bas teks enda pe, iajukna uga si nguda gelah mehamat man orang tua. Ntah kin pe sekali, banci ka ngenda enda ikaitken erkiteken datas enda man serayan, ntah man serayan si nguda, si ngelai, bagi aku seumpama. Vikaris denga, si nguda-nguda denga ka pe. Amin bage gia me bas gereja, tetap ngenda aku serayan Tuhan man kam orang tua kami pe. Enggo Saitun pe ia sekali. Me labo mungkin aku mbereken ajar man Saitun, bali ras mbereken ajar man, ntah pe mbereken kata Dibata man Saitun, bali bagi mbereken kata Dibata man Permata. Adi Permata mungkin, adi adek-adekku denga, banci aku mbereken ajar sebagai kakak. Tapi adi man Saitun dia harus disesuaikan. E maksudna i bas jenda patuhlah nina man anak si nguda, enda nuduhken kehamaten man orang tua. Selanjutna i bas ayat si pelimaken enda ikatakenna, "Alu meteruk ukur erbenting kibellah kam kerina guna sisampat-sampaten." Aku adi kuinget erbenting kibul enda, enda rusur kal kubegi ibelasken anak beru. Kai nina rusur ntah jagar-jagar kai kita je bage, je bibita ntah kai seumpama. Ula kam bage ya, kami pagi je si erbenting kibul nina. Si erbenting kibul enda kepeken melambangken si sibuk pagi je, si erdahin pagi je. E maka idilona kita i jenda maka nina man anak si nguda, "Alu meteruk ukur erbenting kibul kam i bas sisampat-sampaten." Maka adina aku ku PJJ, memang orang tua mbereken pedah rusur kal bage, adina lawes, ntah ki rumah ki rumah, ndahi kade-kade bage, miskin suruhna ntah nunto ku belakang, man bahanen teh ntah kai man sampaten. Maka bas PJJ mungkin, ban vikaris aku, mon-mon adi ngangkat teh aku bage, segan tuan rumah. Sebab aku reh atas nama vikaris bage mungkin. Tapi aku terbaba erkiteken pengajaren, adi si nguda-nguda ula kebiasaan kundul nina, nina orang tua. Tapi sampati, nuduhken kehamaten ndai. Aku mehangke ka aku adi orang tua si mereken tehku, si mereken panganta bage. Tapi enda ngatakenca uga, Erlumbalah min kita i bas ndahiken dahin, i bas sisampat-sampaten. Erlumba kita i bas ndahiken dah, kang guang meriah kel e pasti e. Adi sempat kapndu kita, erlumba kita kerina i bas ndahiken dahin e, i bas sisampat-sampaten. Yakin aku, lanai lit kalak muas kerna keleng ate. Lanai lit kalak la ngaloken keleng ate. Adi kerina kal kita erlumba guna sisampat-sampaten. E maka erbenting kibullah kita kerina, mejingkat kita kerina. Meme, pangan kang kin memang si ngelai daripada yang dielai, me bage. Adi si ngelai kita berarti fisik tenda megegeh, sehat denga kita, banci denga melayani. I bas ayat selanjutna ikatakenna i jenda nina, Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena," nina. Enda adina si oge kari i bas Matius 20 ayat 26 seh 28, jadi ikatakenna pe i jenda bage nina kari, "Adi jadi si mbelin atendu harus si ngelai. Adi jadi mbelin atendu nina harus si ngelai. Adi jadi pemimpin atendu harus jadi suruh-suruhen." Nina adina bas Matius 20 ayat 26 seh 28. Berarti, kalak si mejingkat potensi guna jadi kalak si mbelin ras jadi pemimpin lebih besar daripada kalak si la erbenting kibul. Sebab nina pustaka, Dibata sendiri pe itulakna nina kalak si meganjang ukurna. Tapi man kalak si meteruk ukurna, iberekenna lias atena. E makana, i bas ayat si peenemken nina, "E maka, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa." Enda jadi kalimat imperatif ntah pe kalimat perintah. "E maka, peteruklah bandu," nina, "i teruh tan Dibata si mbelin." Meteruk ukur. Adi meteruk ukur ningen enda, la sombong. Sadar akan keterbatasen ntah pe lit kelemahen dirinta enda, janah pe nggejapken perbahanen Dibata bage pe kalak si deban i bas kesuksesenna. Jadi adina meteruk ukur ninta enda la sombong, me, janah pe i bas kesuksesenna igejapna je lit perbahanen Dibata ras perbahanen kalak si deban. Labo erkiteken gegehna sisada. Tole pe kerna meteruk ukur enda, maka ikaitken ndai jenda masalahku erbenting kibul. Mejingkat ndai me bage, meteruklah ukurndu janah erbenting kibullah kam nina ndai. Adi i bas Perjanjian Baru kepeken, adina man budak, lit rusur itamaken i bas bajuna sada kain. Iiketken rusur bas dagingna kain ah ndai. Jadi kain ah ndai jadi simbol maka ia budak. E maka ise pe ngeteh ia arah kain si iiketken bas bajuna ndai, ia pasti sekalak budak bage. Jadi, tupung Yesus mburihi nahe ajar-ajarNa pe, ia buatna uis ah ndai, uis mbentar, iketkenna. Maka burihina nahe ajar-ajarNa. Enda lambang meteruk ukur. Dan orang-orang yang mau melayani adalah orang-orang yang meteruk ukur. Si erbenting kibul enda mampu hanya bagi orang si meteruk ukurna. Lang mon-mon nda kam la meteruk ukurta, anak beru pe kita, kalimbubu kap siakap man banta. Lu kita nggit ngelai je. Apalagi akapndu bos kita bas si ngentar dahin, meganjang ka pangkatta, mejile ka ndai bajuta ras sepatuta reh ku kerja-kerja e. Maka mancing kita la nggit erbenting kibul. Maka erbenting kibul enda, mejingkat melayani enda, das ermejingkat i bas sisampat-sampaten enda, hanya mampu dilakukan bagi orang yang meteruk ukur. Maka dilona kita enca iketurikenna i jenda ndai tangkas kal iturikenna, maka la ngena ate Dibata kalak si meganjang ukur. E maka idilona jadi sada kalimat perintah ikataken Petrus enda. E maka, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa. Ngatakenca kai? Kegeluhenta enda kerina erkiteken pemere Dibata. Tan Dibata nge si merkuasa. Enda ngataken kepemimpinen Dibata i bas kegeluhenta. Tan si erkuasa. Adina sibaca kari sejarah perdalanen bangsa Israel, mekatep kal i je ikataken erkiteken tan Dibata si megegeh, erkiteken tan Dibata si erkuasa nina, mbawa bangsa Israel i bas perbudaken nari. Enda ngataken bahwa Dibata memang erkuasa dan memiliki kekuatan, kepemimpinen Dibata i bas kegeluhen. E maka, bas kalak Israel pe nina, "Tamaken bas tanndu, tamaken bas perdempakenndu," nina, kerna perbahanen Dibata i bas bangsa Israel, maba bangsa Israel ndarat i bas perbudaken nari. E maka man banta pe kerina, adi sikejap kin kegeluhenta enda erkiteken pemere Dibata, yakin kal kami meteruk kal ukurta. Sekali pe kita meganjang erpangkat i bas ingan terdahin, pasti meteruk ukurta. Kenapa? Karena kalak si meteruk ukurna, iakuina perbahanen Dibata bage pe kalak si deban i bas kegeluhenna. Tidak ada orang yang mampu mencapai si gundari, situasi si gundari enda i bas kegeluhenta tanpa orang-orang di samping kita, tanpa orang-orang di belakang kita yang membantu dan mendukung kita. Lit kerina je partisipasi kalak si deban. Ya, sekalipun dia bawahan kita, e maka iajuk kal kita guna meteruk ukur. I jenda ikataken man kalak si meteruk ukurna nina kai? Ibereken sada janji. Janjina kai? I jenda nina, "Gelah i bas paksa si payo ipeganjangna kam." Enda janji Dibata. I bas paksa si payo pagi ipeganjangna kam. Janji kap e. Mon-mon ninta, ia la lit ertina erbahan mehuli. Dosa mehuli si ban meteruk ukurta, tokohi kalak ka kita, gombang-gombangi kalak ka kita. Tapi i jenda jelas kal ikataken jadi semangat man banta guna tetap meteruk ukur. Amin gia pe, i bas keteruken ukurta itokohi kalak kita, igombangi kalak kita, lit pagi masa si payo ipeganjang Dibata kita nina. Masa si payo nina i jenda. Makana i bas pengajaren si ibereken Petrus man banta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda, Petrus mereken teladan man banta kerna Yesus. Yesus pe, ia sekalak raja, mampu melakuken kerinana, tapi iterukna man bana guna kepentingan orang banyak. Yesus enggak egois loh. Engkai kapndu maka ia nggit ngaloken pendilo Bapa man bana guna mate i kayu persilang? Ban la ukurkenna bana sisada, ukurkenna kam ras aku. Engkai maka Yesus nggit melayani, nggit ia mberitaken kata Dibata, gelah kam ras aku banci pagi ndatken kesenangen e. Yesus la pernah egois. Jadi kita pe selaku anak-anakNa, selaku persuruhenNa, jadikenlah Yesus jadi teladan man banta. Jadikenlah Yesus e jadi teladan. Sebab nina ndai, adina i bas bahasa Inggris, i bas bahasa Inggris NIV, ikataken i jenda makana, "Kenakanlah kerendahan hati, pakaiken," nina. Jadi kerendahan hati enda labo hanya sekedar kata, tapi enda jadi bajunta pe. Jadi idah kalak kita, perbahanenta miskin terpuji gelar Tuhan. Maka mari sitambahi bajunta sada nari, sipakaikenlah keteruken ukur, meteruk ukur, gelah i bas paksa si payo pagi ipeganjang Dibata kita. Sebab Dibata adalah teladan yang sangat-sangat baik i bas meteruk ukur enda. Usihlah Dibata. Tuhan si masu-masu kita arah kataNa enda, janah sope lenga situtup kebaktin perpulungen jabunta enda, iajuk kami kita ngendeken sada lagu si mbabai kita kari jadi persinget man banta guna keteruken ukur i bas kitab Ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 270. Uga kin seharusna kegeluhen kalak si nggejapken pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenna. Kitab Ende-enden 270 ayat 1 ras ayat si peteluken kari, ermengkah ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta meteruk ukurta. Mari siendeken alu ras-ras. ngataken, "Kai kin erti geluhta, dila muji Dibata? Kita enggo itebus alu dareh Kristus." Kai kin erti geluhta, dila muji Dibata? Kita enggo itebus alu dareh Kristus. I bas senang ka susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Lagu enda ngajuk kita gelah tetap muji Tuhan i bas kerina situasi, erkiteken Dibata tetap nge engkawali kita. Tuhan si masu-masu kita, mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, i bas katandu si jadi oraten kami, si jadi persinget man kami i bas berngi wari enda. Ingetken kami, Tuhan, Kam kap Bapa kami, teladan kami, panuten kami, gelah kami banci meteruk ukur, janah erlumba kami erbenting kibul i bas si sampat-sampaten. E maka Tuhan, Kam si masu-masu kami, gelah namin Bapa tuhu-tuhu, meteruk ukur enda jadi paken kami i bas tep-tep kegeluhen kami. Janah Bapa, arah perbahanen kami pe banci jadi tambah pujin ku bas gelarNdu. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu Bapa, gelah ia pe tetap mejuah-juah, sehat-sehat, janah erengasupna meteruk ukur i bas kegeluhenna pe, gelah arah kegeluhenna pe tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, kami enggo ertoto ras ngataken bujur kami man baNdu saja. Amin.